Why God allows troubles? No da kay ti saludsudek, apay kakabsat. Can you give an answer? Apay nga ta nga ipalubos ti Apo, nga dumteng ken ka dagiti parikot problema ken gulo iti panagbiag. Apay? To test our faith? Anapay? To strengthen us? Okay? Daki da Facebook? Any answer? Kakabsat. Why? Apay nga, sabi nung isa sa Facebook, to strengthen our faith. Apay nga kakabsat. Okay? Now, importante nga, amo tayo dahito nga sa ludsod, te urehan na hanan to kailangan nga may palagip, but it is very important nga maadal tayo, dahito nga banag kakabsat, tapnon sa antay na laka, nga maupay no dumteng dagiti troubles kan problema ti panagbiag. Okay? So dinggan nyo nga naimbag. The Christian life is not trouble-free. Ti kayat na nga sawan, don't be surprised. Kung nakadakay di Domingo, nuhan ka faithful ti Apo, nuawan aramidem ken hangka napasnek, iti pamatim panagserbim ti Apo, hanakapanpansinan ni Satanas. Ngem no makita na nga napasnek ka, napingot ka, iti panagserbim iti Apo, hanat na adal tayo, sigurado nga ni Satanas, puspusan na ka, kat aramiden na dagiti amin nga banag nga pang-upay na ken ka. But I want you also to know that God permits this to happen. Which means, awan panubok kuno problema, nga sumangbayken ka, nga hanaam mo ni Apo Diyos. Amen. Ammo ni Apo Diyos, amin, nga sumangbayken ka problema. He is aware of the devil's ways to tempt you and to discourage you. Okay? So the Christian life is not trouble-free. The problems you face will either make or break you. Ano ka na sa ultimate? No, the problema, it's either jay problema, tigapuna, nga na-develop ka. Uno jay problema, tigapuna, nga naperdiga. Nawatan nyo? So, problems will either make you, develop you, or break, perdyan na ka. Anapay? The problems you face will either defeat or develop you. Isot paka-abakam, uno isot imang pasayaat. But, it all depends how you respond to them. So, encirkelan nyo ta word nga, respond. DJ attitude tayo, mindset, perspective, kano kasano ti panag-respond tayo kadigitoy, nga sumangbay at trouble kan problem, timang determine, no jay problema, ket mangted iti pagsayaatam, wano pakaperjam. So, the problem is not the main issue. It is just an instrument or accessory. The main issue, kakabsat, how you respond to it. So, dating a message, kakabsat, will teach us how to respond properly to our problems. Tahante nga rod, malapdan ti panag-umay ti problema. Ngam dapat masurusuro tayo, ti husto nga panangsango, dagitoy nga troubles ken problema ti panagbiag. Now, dagitoy nga problema, furthermore, either will become a stepping stone. Ibig sabihin, dayjay nga problema, isot na kaited king kat adal nga pagsayaatam, wano isun tinakapundi, stumbling block, gapuna nga di ka nagpatuloy. At digiti problema nga makapasakit, tirik na. So, no DJ nga problema, ipalubos mo,
nga pagsakitan na tiriknam kakabsat, anat mapasamak, you will become bitter and not better. Ngem no at the perspective mo nga di problema, imbes nga pagbigyam, dayjay panakapasakit mo, no dikat ko nam, anat maadal ko kada ito yung problema. So I can do better next time. So I can recover and do it better next time. The problem will serve as a stepping stone. So dating a message, kat isuro na ka, how you can turn your problems into a stepping stone. What a blessing. Deta pelang kakabsat kat makakomfortan eh. No, the problema, no, the digite kasla pakapasakitam ita, don't look at it nga stumbling block ti biag mo deta. Don't look at it as a hindrance. Look at it as a God-given way for you to learn. Into ti apo dayta nga pagpangalam. Satan meant it for bad. To harm you, to destroy you, but God meant it for good. Kita kakabsat, ikabil mo man. Satan meant it for bad, but God meant it for good. Ni Satanas, anat meant ti Ilocano. Pinanggep na nga mangdadael pang perdikan ka, ngam ti Diyos, pinalubusan na dayta nga problema, tapno isot mangpasaya at kinggan. Everybody say together, Satan meant it for bad, but God meant it for good. Laglagi pa nyo dito kakabsat. Okay? So next time nga dumteng ti problema, anat number 1 nga malagip mo, Apo Diyos, ambok nga impalubos mo dito. Anat may kaduang malagip mo, Apo Diyos, han nga iso daytoy, ti makahinder kanyak, hang ko nga ibilang nga isot mang dadail kanyak, no di kat daytoy inted mo Apo, nga stepping stone ko ti panagbiag. They either become a burden or a bridge. Dadagsan wano rangtay, isugayam ti agbali na rangtay. Day tagayam impabaklay ti Apo king ka nga problema, nadagsan ita ngam agbalin tugayam nga rangtay mo. Tunodumteng ti panakasapulam ti rangtay. Kasla digidjay, disipulo ka no? Kuna ka ni Apo Jesus. Awan di Bible dito ya, ngam kasla, kwalang, it's a tale. Okay? Kuna na kat, bumagkat kay ti krusyo. Kat ado nga klase, different sizes. At the small size, at the big size, at the extra large size. Kat ni kano Pedro kakabsat, ni kano batit ti pinili na. O, tandalagaan, dito yun, isot na lagaan ko na. Di isot binagkat na kakabsat, nagnagnada. Iti kuan nakadanon da kakabsat, iti maysa nga, kali. Oo, wano deraas, kunati latan. Oo, kat kunani, kunakano, kunati Apo, kunanakano, okay, kunana. Di kita krus nga binagkat yo, isu iti aramidin yung arang tayo. Oh, kat iti kita ni Pedro di Cruz na kakabsat, bitin. At temot basit ti pinili na nga krus. So nga kakabsat, agyaman tayo, tahang nga datay timang pilit problema ni Apo Diyos. Taam muna, nga deta inted na nga problema, at danto pa kasapulam nga agserbi, nga rangtay mo deta. Iso nga, the bigger the problem, the bigger the opportunity in the future. See, iso nga, what a blessing. No dakkel da problemam ita, nadagsan da problemam, kastantot kabatugan namot kakabsat di masangwanan. Now, when we react foolishly, no maag tayo, no hantay ammo itinainSiriban ken hantay nga manakem nga mangsango ka digitoy, problems can indeed harm us. Okay? No hamu-amu ti panang handle mo, indeed, di problema ang anamapasamak. Virgin na ka. But if we react properly in faith, no ti panang respond tayo kabsat ket babaan ti pamati, according to the Bible, problems become a blessing.
Alright? So, let's answer tonight the question, why God allows troubles and problems. Di umuna kakabsat nga dapat ma-realize tayo is this, number one, to correct us. Di ka nasawon ta correct. Anat correct ti Ilocano? Ha? Mangkurhir. Kaya't nga sawen, kakabsat, deto'y problema ti way iti apo nga agpanunot tayo. Ket malagip tayo isuna. Ket ma-realize tayo dagiti imbagana nga di tayo ingkang kano. Ket tapnon iti kasta agsubli tayo kengkuana. Ket mailinteg jay biyag tayo. Praise the Lord. Salmo 119, 71 to 72. Salmo 119, 71 to 72. Una ti English, it is good for me that I have been afflicted, that I might learn thy statutes. Ilocano, kuna na ditoy, nasaya at kanyak day di panagled daang ko. Tapno maamwak dagiti alalagaden. It becomes a good experience. Speaking of experience, the good experience nga makuna kakabsat is, di gijay nga pasamak iti panagbiag mo, na-realize mo ti pateg, dagiti banag, nga hamuing kang kano, ngem nasisita da iti panagbiag mo. So, problems, God uses them to correct us. 72. Tilinteg tangiwat mo, nasaysaya at kanyak, ngem dagiti rinibribo a balitok ken pirak. If you read between the lines, makita tayo kakabsat, kalpasan nga imbagana nga, nasaya at di pa nagledaan ko. Tapno na sursurok, dagiti sasaom ko na. It implies kakabsat, nga kinurehir isuna ti Apo, gaputahan na ingkang kano, dagiti linteg iti Diyos. Ana iti, in kaso na, detane, thousands of gold and silver. Amom no anak na kay iti Apo, kaya't pagbalinam nga Diyos iti material, mas i-prioritize mo, iti para ti sarilim ngam ti para gan kuana. Palubusan na nga umay, digiti problema ti biyag mo. Tapnon agsubli ka king kuana. Kat mailinteg ta panunot mo ken ta prioridad mo. Di kad kunamton, sorry Lord, di ka ngamin inyon una. Diyak kami nagkararag nga imuna itay. Malagip mo no kwan kakabsat. At ako nanay, di ka maudyanan nan, dagiti linteg tingiwat mo na saysaya at da, maibaganan kakabsat ita. Gaputa, napaleksyonan, naadalan. Lineksyonan isuna ni Apo Diyos. So God allows problems to correct us. Sometimes, it takes a painful experience to make us change our ways and align our lives to God's will. No daduma kakabsat, kailangan nga ti Diyos ipalubos na nga dumteng dagiti nasasakit nga pasamak. Tapnon agbalbaliw tayon kakabsat. Ket, ilinteg tayo dagiti biyag tayo, mayanurot iti biyag tayo. Iyanurot tayo iti biyag tayo, ijay sentro ti pagayatan iti Apo. Are you experiencing the correction of God right now? Don't be discouraged. No ita nga kundaway, amuyo kakabsat, kadatay nga Kristiyano, chastening is not a bad word. Hello? What is bad is curse. Amuyo ti dakes kakabsat, uno, amuyo iti hana na imbag, they jay curse, tinasayaat, ti chastening, it's not a bad word. It is a good word. Kasi no inlunod na katiapon kakabsat, awan na. Awan makatulong kingkan. Urepe sinno timang tarimaan tabiyag mo, no pinerdi na katiapo, awan makatarimaan kingkan.
Ngam no day kakabsat, panang leksyon laeng iti Apo king ka, nasayaat deta. Mabasa tayo di Hebreo 12. Kat sapay kumakakabsat, tano mariknam iti panang leksyon ti Apo king ka, agpakumbaba ka, adda pagbaliwam, pagpanawam, dagitihan na husto, sana naimbag nga aramid mo, agpakumbaba ka ti Apo, kat magnaka iti dalan na. If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face, turn from their wicked ways, God said, I will hear from heaven. Tinagmadi kakabsat, no madama na ka Lord nga lekleksyonan ng iti Apo, di kapelak pa kumbaba nga agsubli king kuana. Oh. Naawatan nyo kakabsat. I hope na kayo backslider, agbuy-buya kayo ita. Tapnon iti kasta, mapalagipang kayo. O rin nasakit ka na dagsen, dito pa nakaibagana. Kasapulan nga kasjay ti wagas na. Gaputa natangken unay ta puso mon. Natangken unay ta tiltil mon. Kat kasapulan ti maso nga sarita nga mangburak deta puso. Diba? Amuyo deta, if my people which are called by my name. Dayta kakabsat, imbagay ti Apo, nga kasla panang-encourage na kadagiti Israelita, idi imbaga na nga kunana, no nawara-wara kayon ton, no adda kayton kadagiti nasnasyon, gapo iti basolyo kunana. If you forget God, and your enemies will come and conquer you, and you become their servant. Kat talaga nga, inalada kayon, kunana, no agpakumbaba ka ito, da kayo nga nagaladan itinagan ko, dinggek. Kahit nga sa one, it does not matter the damage. If the Lord will heal you, you shall really be healed. It does not matter the damage. Caused by your failure, caused by your erring, turning aside, caused by your unfaithfulness, or backslide in life. Anyaman kakabsat, deta nga damage, it does not matter. Kasi ti Apo, agasan na ka. Paunay ka deta nga kakabsat. Nagmayat na eh. No dagiti tao ka nagaladan tinagan ko agpakumbabada katag kararag, kat sapulan da. Amom no palpalagipan na kay ti Apo. Amom ti dapat nga ubram, kanayong ka nga makigimong. Kasi sa pulam ti Apo, ipakitam king kuha na nga talaga nga naleksyonan ka eh. Tapos mampay talek-leksyonan na ka ti Apo, di ka pala umay makigimong. Natangka na talaga tapusom. Diba? So nga dito yung kakabsat to correct us. Oh, kalpasan ti pandemic, kakabsat, adu ti Kristiyano nga limamiis. Masapol nga mapalagipang kayo. Agsubli kay ti Apo. Hebrews 12. Hintay, di ko nakitay. Hebrews chapter 12. Okay? Oh. Hebrews chapter 12, 5 to 11. Dinggan nyo kakabsat. Ket nalipatan yun iti balakad ngagsasaw kada kayo. Nga kasla anak ko nana, anak ko, saan mo nga umsyen ti panagdusa ti Apo? Ket di kamet agkapoy no sika, ket babalawen na ka. Da kami nga papastor ket instrumento ti Apo nga mangbabalaw kada kayo kakabsat. Iso nga di da kam kagurgura. Di yu ibilang pakasaktan tari nakem yu kakabsat ti panang babalaw mi kada kayo ti sao ti Apo. Ibilang yu nga naggapu ti Apo deta nga pamababalaw. Tati ay ayaten ti Apo ket dusaen na. Iso digiti problema. Palubos na, panusam deta. Ket sapliten na titunggal may sa nga anak na nga awaten na. Tano ibturan nyo ti panakadusa, ti Diyos ibilang na kayo nga kas anak. Taasino ti anak nga saan adusaen ti amana. Ngemno na ilaksid, verse 8. Ngemno na ilaksid kayo ti panakadusa, alak amin dagiti so amin nga anak na, iti kasta ket bastardo kayo nga rod, ket saan kayo nga anak.
Day jay kakabsat iti sayaat na jay nga idea. The idea is, no awan mariknam nga panangdusa ti Apo kang ka. So digiti problema nga sumangbay, nga mang kurihir kan mangilintag. Ag question ka, Apo di nagsamot anak, tadyak marikna ti ayat mo nga mangilintag kanyak. Kasi no anak na ka ti Diyos, kat di ka nga hanmor aramiden DJ instruction naging ka, siyempre ilintag na ka. Kat no di marik na kunam Apo di nagsamot anak ta apay nga jak marik na't ayat mo nga mangilintag dahito'y biyag ko. Naawatan nyo kakabsat. Ket may sapay, at daama tilasag tayo, ket isuda nang dusa kada tayo. Napadasan nyo kakabsat deta. Sino kada kayo tinaunget ti tatang na? Wow. Anyo damdamagan kanya akong kakabsat? Obvious. Ket nagreem tayo kadakwada, kitaan nyo? Anat resulta na di pa nang dusdusa da kada tayo? Panagreem. Nasurusuro ta idang raemen. Dinto nang nangruna pa'y apa iturayan tayo ti ama dagiti espiritu, ket agbyag tayo. 10. Tadagiti amma tayo pudno at dinusdusa da tayo ti basit nga aldaw. Kas iti pagarupen da ana imbag. Amuda nga pagimbagam. Ngem daytoy dusaen na tayo ama ipaay iti paglaingan tayo. Tapno mairaman tayo ti kinasanto na. Amom nohan ka mairaman ti kinasanto ti Apo, hana ka mabalin nga blesan. Ibagak manen nga ulitin. Nohaan ka nga maaringan. Di kinasanto ni Apo Diyos, hana ka mabalin na blesan. Because God cannot bless the wicked. He will only bless the holy and the righteous. Kasbaso, hana ka mabalin na kargaan, nga usaren no narugit ka. Masapol na nadalus ka, ta iso na nadalus, kat ti Diyos na santuan. Masapol na mairaman tayo ti kinasanto, kung kinadalus na, tapno mabalin na tayo nga bendisyunan, italkan ti dakdakel, ken aramaten. Iso nga no madusdusa ka ita, agbalaw ka kunam, thank you Lord. Okay? Ita, ket awan ti madama nga dusa, 11, amay pagarup nga pagragsakan. Talaga awan ubing ano te, pinanabsiit mo kakabsat ti sinturon agkat katawa. Agbaktit no kadijay. No diket pagladingitan. Di pa nagladingit magkid before season. Ngem kalpasan na patauden na tinatal na abunga ti kinalinteg ama ipaay kadagiti na iruwam iti daytoy. Amom no madama nga mariknam ti panang linteg ni Apo Dios ti biag mo ken ti pamilyam ken digiti aramid tayo kakabsat, ilintag iti Apo. Among tinapintas nga aramidem, arakupom ti Apo. Among, deta belt kakabsat, no ilayat ni nanang muging ka, nasaksakit pa nagdiso na no itarayam. Ta DJ murdong nat agdiso kakabsat, aglamma dayjay. Ngam no arakupom, marigatan nga mangibaot king kahaan. Isu nga no madama ti panangikoreher ti Apo king ka, arakupom ti Apo. Di ka umadayo king kuana. Tandaanan nyo dahita kakabsat. Ita dumteng tuking ka iti tiyempo nga makalipat kamut ti Apo kat palagipan na ka. Kat kunam to kuma, dahito yan ti mensahe ni Pastor. Palpalagipan na ko ni Apo, pinapaalalahanan na ako ng Panginoon. At imbes na ako ay lumayo, dapat lumapit pa ako lalo sa Kanya. God is still at work in our lives. It is easier and profitable. Nalaklaka tayo nga maipulang, kun umimbag tibiyag tayo, no makikooperar tayo keng kuana. Amen ba? Amang kakabsat. On the other hand, bagbagaan kayo mat, nga natsubag ka natanggan ti ulo na. Kalpasan nga ti Apo, ket dusdusaan na ka, palpalagipan na ka, ket di kapela agpakumbaba, ngagnakam kenkwana, daytoy ti urayam. Proverbs 27:1. Awan yan ta, outline ko deta, ngam ikabil tayo.
Agpating katay pelat ditoy. One. Naimas dito nga mensahe So nga, amom no naimas na si Damkat, nutukak kumagat inutom hamong nga ibusan Di ba kakabsat? Mangmangkay ti karnit tukak. Ha? Uno karni pato. Ay, 29.1, 27.1, kat te boast not thyself. No natangkan ti ulom, deti bagbagaan kayo kakabsat, kas pastor. Ibagak detoy tapnon ti kastakit, agbalaw ka, ken mausawang ka. Okay? Proverbs 27 verse 1. Ay, 29 verse 1. Kung na ta English, tingnan nyo He that being often reproved hardeneth his neck shall suddenly be destroyed, and that without remedy. Kayat mo deta? Ilocano, ti tao nga idinto amasansan nga matubngar, ket patangkenen na titeltel na. Kumbaga kakabsat ket kwa amuyo ti panang tubngar, hanga isu iti problema. Ti ayan ti problema, hanga di mang tubtubngar. Ti ayan ti problema, di matubtubngar. Deta init, awang basol na kakabsat, no tumangken deta pitak. Naawatan nyo? Basol kat ta init no tumangken ta pitak. Haana ta talaga nga init ka rod. On the other hand, DJ init nga makapatangken ti pitak, isumot kakabsat, iti mangrunaw, iti yelo. So deta pusom, depende kakabsat no yan na jay, pitak ka wano yelo. No tapusom kasla pitak, the more nga matubngar ka, tumangtangken tapusom. Lumablaban tariknam. Kumonkontra ka. Adadda nga sumaksakit tanakem mo. Ngem no tapusom kasla yelo. Ket matubngar ka, ano mapasamak? Marunaw ka. Apo, humility is the byproduct of reproof. Depending upon what kind of heart you have. Nakita yung kakabsat? Hanay palubos ti Apo, nang runa dito HBBC ag-grow, no members kayo kakabsat, kaya ti Apo ag-faithful tayo amin. Nagpintas dito ko, basag ulit ha. Ti tao nga idinto ang masansan nga matubngar, ket ipatangken na ti teltel na, maklaat to ang madadael. Ket iti dayta awanton ti pamuspusanen. Naikan. Hamu orayan kabsat. Don't wait for that moment. No, makita yung adigide ka kabsat nga backslide. Madayo ti Apo, nabot may makigimgimungan. Ket kas na nagragsak dat pa nagkitam. Haang kakabsat. Para paragsakan dalat rupro pagbagita deta ngam no Kristiyano di kita ket handa nga right iti Apo, awan dati pagayatan ti Apo, handa naragsak. Handa pudno nga naragsak. Haan kakabsat. Your uray dalat tanti panusa ti Apo. Ket no mababalaw ket di dapel agsubli iyuray da di jayeng kakabsat. Awan remedyo na. Ngem adda deti nga message itang arabi apay nga ta kakabsat. Kung ti Apo i-preach mo man deti anak ko kung ti Apo kanya. Apay, adut kayat ko nga palagipan nga miyembro. Hello? So why God allows troubles and problems? What? Number 1, 2? Agdumog ti amin nagkadam tayo. Pakumbabatay ti Apo itang arabi. Kung tayo ampo Diyos, deti nga umuna nga punto para kanyak. Ado dagiti nagkurkurangak, ado dagiti hanahusto, iti biyag ko, kat digiti nga parikot problema, wagas mo Apo, nga mangkol ti attention ko, kan usarem digiti nga problema nga mangilinteg kanyak, mangiliklik kanyak, iti panagtuloy ko ti pakadadailan, dalan ko ti pakadadailan, to correct us. Nagsayaaten kakabsat. Kasla ta ubing. No tumaod ta sara na, pungtilan tayo nga naganat, kastamot ti Apo kada tayo. No tumaod ti sara tayo, pungtilan ti Apo. Kat no adada kakabsat nga malagipyo ita, nga aglamlamiis,
Kararag tayo kakabsat. Hanga dakas nga panangi kararag dito palagi pam idaapo. No di ket concern. Ta kunam apo makaliplipat ang digito nga kakabsat. Kaya't kumot nga ma-experience dati blessing mo ti biyag dagat palagi pam idatap no mailintig da digiti biyag da apo. Dapay chance kan gundaway da apo. Palagi pam ida Lord. It's not praying with a bad intent. It is praying out of love and concern, with a good intent. God will correct them. Lord, agyamang kam ka deti mensahe itang arabi. Deto'y adipon mo apuin kasabat with all my utmost and best. Ngemamuk na ti Holy Spirit mo, nakisarsarita ka na kami. No adada nagkurkurangan mi apo, ti panakigimong mi, digiti basic nga instruction mo, panakigimong, panang ti tithes and offerings, kat sumangbay digiti problema, apo, mapalagipang kami kat malagip mi. Saan nga dakas di intention mo, nga nang isang bay digiti nga problema, no di kat tapnon ti kasta apo, ilintag na kami. Kat digiti biyag mi, aglakam iti kinasantom, iti kinadalos, kinalintag pa nagbiag, katapnon mabalin na kami nga italkan pa iti dakdakkel, ken mabalin na kami nga bendisyonan wa po. Lord, thank you for the reminder tonight. No, dagbuybuya apo ita, ket dingdinggen na daytoy apo nga mensahe, pangasim apo Dios, tagpakumbaba ti imatang mo. At ako mamakita apo nga resulta ti panagbaliw resulta at panagbaliw na kas maibunga ti panagpakumbaba na because the fruit of humility, Lord, ket isu ti panagsubli apo ganda. Han nga peke nga panagpakumbaba no di ket pudno nga panaghambol. Apo Dios, burakem dagiti puspuso mi apo. Pungtilem apo dagiti sarami. Puspusyem apo, dagiti hanan sayaat apo, nga rasrason ti panpanunot mi Lord. Ket ti saom, iso kumaapo Dios, iti surutan mi Lord. Thank you, dear God. Kwam ti gloria ken dayaw, and all of God's people say, in Jesus' name, what a blessing.